San Juan, capítulo 3, verso 16 al 21. Shiwil kam ulal Dios yin anima bayulipan inalti, yuhtu, kashkal hun inchan kotan ayin iskahol inti, palta maskinyater, yetuach amasanil makchin aon okin iskul, kamchi kaikan elis inal eb, palta ati yet eb, tolchi yikan eb iskinal tol aikalintoh balkinal. Ayinti, kahol inton Dios, manyo ulwa on lowin anima shan maskinyater bayulipan inalti, palta yuh ul inkolon el eb. Amak chin aon okin kul, mansa oktok bayayilal, palta aeb kam chin aon okin kulsin, aisa yayilal yipan eb, yuh tolmah yaok eb kulwin, asan inpachan kahol in Dios, ayinti, maskin ayol yulipan kinalti, yuh ulwa kon sak kinal payeb anima, palta ayeb kamchi ochen hun sak kinalti, yuh tusan ok alkankan yayilal yipan eb, asan kek kinalchi yoche eb, yutol asan yop takil chi el yunen eb, amasan nilep chi unen yop takil, mah yoche eb hun sak kinalti, kamchi yal kulep chi cha, yutol chi riu eb ta chi cheklo el hun sanset man wachok chi el yunen eb tu, palta aeb chi ijen ashkawal yalon hun kuipe akawyel, chi chaeb hun sak kinalti, yetuwa chi cheklo elok, tol ayok Dios yetok eb binse chi yune, chi Jesus pay Nicodemo tu.